Xokundaba FM Youth Waves. Qonqonqombolweni ke bethunana sizibulisele ke kuba khaya ngamakhaya zonke nisiphulaphuleni kuzo ke bethunana niyakhumbula into babekhe satsho sathi sinengxaki bethunana ke ye-frequency lendawo sikuyo yiyo loo nto ukwazi usifumana phaa ku-Facebook ke bethunana ke phaa usearcha nje igama lethi Cofa Imvaba FM kulapho sifumana khona naphaa ku-YouTube ke ngokunjalo sifumana phaa kuCofa Imvaba FM siyeza ke mfundini ke phaa ku-TikTok uzasibona naphaa ku-TikTok ke sisondela kuwe ke mntasekhaya ke babaxelana ke mna ndiyaxela into yoba namhlanje siphethe nje inkqubo emnandi ke bethunana ithi amaza olutsha ke bethunana apho khona sithetha khona bethunana nolutsha bethunana lethu lalapha ke Cofa Imvaba bethunana neziphaluka ke bethuna apho khona sifuna uva into bamba ingaba bethuna olutsha liyaphakama liyazenzela napha ngaphandle kuba kaloku siza-invite mhlawumbi abanye abantu abakhoya apha ekuhlaleni nalapha ngaphandle apha enantsikile edolophini kwilali zalapha eCofa Imvaba beze apha ukhona ubhuti esinaye bethuna nozosifikela apha ungusandile kakubi ubhuti ibali lakhe libhlungu kakhulu kuba kaloku ebezenza zonke izinto zalapha phandle ngoku uthe waphinda wohlukana nazo kwezo nto ezo uzafika sibalisele uba yena ingaba wenze kanjani ke bethunana ke ya kanjalo ke bethuna siphuma kakuhle phaa kwinkqubo ibimandi kakhulu ithi imvumi zethu ibibanjwe ayabonga indoda enkulu aya the main ke phaa nendaba bezize naye phaa ubonga into kaBlacks intombi endala ke bethuna no black ke intombi mfondini emnyama intsundu mfondini bisiphathele indaba zethu ebezimnandi kakhulu ke ndihamba nawe ke bethunana ke ziyure nje zimbini ke ndihlukane nawe ke ndihleli nawe ke apha esikhululweni ke bethunana ke ndibambe ngazo zozibini phaa emva phaa ngasemva ke bethunana senior producer yethu phaa into kaMpumelelo into kazimba phaa nento kayonwaba mntakaciko ke amadoda amakhulu ngawandithathayo anikhuphele kwelo cala lakho ke bethunana ke sizawuqala ke bethunana ngengoma emnandi ke bethunana ethandwayo ethi Cofa Imvaba yidolophu ke bethunana esuka phaa kuzimbini intombi endala ke bethuna yinsalelwane yaphaa kubanzi ke sizawuqala ke phaa ngayo ke namhlanje ndithande ndifuna nje uke ndinishukumise ndindivadlavadla ndindibone into bamla kweli ndawo nikuze into yobanina ingaba esi sikhululo siniphathele ntoni na ake sibaleke nje kancinci sitsibe ke phaa ke ingomakazi Xokundaba FM umntakalahlwe ekhaya bathi noba ndingumphocutywe walahlwa soze bandilahle ekhaya bathi bandibonile ndingumzingisi andinashwa kodwa mandibuyele ekhaya bathi bayijongile imizamo yam kodwa mandibuyele ekhaya iCofa Imvaba yidolophu ndithwale ndibheke ekhaya iCofa Imvaba yidolophu ndithwale ndibheke ekhaya amaya amaya Xokundaba FM Youth Waves. yayiphuma kamandi ingoma ke bethunana isuka phaa kwintombi endala uzimbini ke bethunana ethi Cofa Imvaba yidolophu ke bethunana ke yaphuma kamandi yitsho kamandi ke bethunana nantyilozi intombi endala xa ndisiva ingathi kuyilali yentlanzi kodwa kwangoku bethunana uzimbini ke abantu abaninzi ngathi abamazi bekhe wathi uzawuba nayo ishow ke kwiminyaka emibini edluleyo apha eCofa Imvaba kodwa ke mhlawumbi ke waphazamiseka ke masiqale ke bethunana ngemozulu yethu ke bethunana yabahambi sibambe into bamba ingaba kwendawo sikuzo ke bethunana siphethe kanjani ngale mina namhlanje siqale ke bethunana imozulu lapha eCofa Imvaba ethi 30 degrees Celsius ke bethunana ke akho mvula ilindelekileyo kuba kaloku bathi u30% izawuba zezontsizane nje phaa emveni kwemini ke bethunana ke phaa mhlawumbi ke wena yaphuma mhlawumbi yakwindawo ezikufutshane mhlawumbi xa usiya phaa eMthatha phaa uzofumana phaa ku29 degrees Celsius xa usiya eGompo ke siyawabiza kala magama amatsha ke bethunana nangona ke saxoxisa eGompo kusemonti ke bethunana phaa iGompo ke phaa ihleli phaa ku30 degrees ke Celsius ke bethunana esikhawuleze ke bethunana ndifuna ubamba ngazo zozibini ukhona usisi ke bethunana umSamaria olungileyo ke bethunana umama uHazel ke bethunana bayamazi abantu abaninzi phaa kwa LED ke bethunana kuda Hazel Ngewu umamntolo umchenge bethunana udlanga amandla ke intombi endala ke bethunana ithe bethunana yathatha kuyo empokothweni yanikezela ke bethunana nge-laptop ke bethunana enhle kakhulu inikeza kwesisikhululo mhlambi nawe unomdla into wami ngaso ungafaka isandla ke nawe ke ungasibamba phaa ku-063 55 11 559 ke kulapho uzosifumana khona ke bethunana ke sisikhululo sakho ke susithandayo ke kakhulu ke bethunana isiCofa Imvaba FM Youth Waves ke bethunana kulapho sifumaneka khona ke bethuna phaa ko-Facebook ke singalibali ke bethuna nokhomenta ke sive into bamba ingaba ke umcimbi sisawuphethe nasihamba nani kakuhle na
nakwi-comments ningakwazi ucebisa nanigxeke ke zezo nto sizithanda kakhulu kwenza into yoba nathi sizokhula ke bethunana apha esikhululweni ke kukhona ke bethunana nje umuntu ke bethunana oceleka apha esikhululweni ubhalile ke wabhala ngolu hlobo uthi hayi Msasi ndengusange qwenta ke bethunana ndisevelcom ndicela ukhangeliswa uncumisa Jamjam olahlekileyo ebethe ngowasecibhala icibhala ke bethunana ipha etsomo ke yona uthi ke ngokulahlekile umama ke bethunana ushiya ngasemva umakhulu wakhe onemilenzo yophukileyo yomibini ke bethunana imbi kakhulu wafumana ingozi umakhulu nabantwana abathathu abantwana ke into ebuhlungu ke bethunana abanazo impepho bethunana zozala ibirth certificate omnye bekufanele into bomba uqala isikolo kwabantwana ke bethunana mhlawumbe unalo ulwazi lekasisi Ncumisa Jamjam apha khoyo ke khositsalele kule nombolo ilandelayo 063 55 11 559 manje ukuphindele 063 55 11 559 ke bethunana yabhlunga kakhulu ke lonto leke bethunana ke sihamba ke nawo ke bethunana sawuthi chu ke bethunana ke sikhona nezinye zezinto ke bethunana sathi sizincokole ngazo ke ngoku apha ke enqubeni ubheka phambili ke bethunana ke ixesha ke lethu ke bethunana imizuzu ingamashumi amabini emva kwentsimbi ye-12 ke bethunana uhleli nami ke bethunana ngu-Eiko bemfundini Eiko the DJ banibiza kanjalo abanye ngaphandle abantu abaninzi igama lona akhona wakamboxela ke bethunana abantu biza kamandi bathi ndingudlobo ndingusophitsha ndingunqolo umsila ndinguyemyem ndinguvela bempensele ke bethunana injalo ke lonto ke bethunana ke sizakhaleze sepha evenkileni ke bethunana sive into abantu ba xa sibuya epha evenkileni sive into abantu ba zintoni kanti ezikanti siziphathele efundini zimnandi kuthiwa zine zinencasa fundi zinongarisiwe izinto zezayo ke uzoziva ke wena ke apha enqubeni ke make sitsibe kancinci pha evenkileni It's a lovey-dovey special khawusonele kunene nawe uzozibonela apha eKing Hardware uzozifumanela ikiriva mfonini encanca nge-399.99 uzofumanela mfonini i-New Dance Super Paint yonke inhlobo zekhala yafumaneka njenge-249.99 ungayenzi impazamo yoshare ceramic tile plain ivory njenge-149 ungayilibali iblock stainer nge-899 ndizokonwabisa ukubona beKing Hardware mfonini ufikile uphuma uxakekile siyabulela ya ke bethunana sibuya kanjalo ke evenkileni ke bethunana ke kamnandi ke mawethu ke besike sazibusela kwindawo ngendawo zonke nephulaphuleni kuzo mhlawumbi ni right apha enqoqho andazi enqoqho njani bethunana inxalesa ndibala ntoni bethunana ediphini zininzi ke ndawo ke bethunana ndizaziyo apha zamana ndinibiza apha enqubeni ndiyanazi kaloku ngokhweleta ke bethunana ke ningakhweleti ke ninyamezele ke bethuna ke ukhona usisi okuthiwa nguZimi Gatya ke bethunana organizer pha kwa SIFSA ke bethunana uzakhe ikhona iposter sithumelele yona into okufuneka into abantu abatsha bangenele ke pha ke bethunana ke globe poster leyo apho khona ke bethunana kuzabe kufuna zonke ke ngokuyi-artist okay mandithi i-creatives kuba nabo bantu bathungayo ke bethunana nabo bayacela into basondele nabo pha ngomhla we-28 ke bethunana kaFebruary lenyanga sikuyo pha eMemorial Hall eTown Hall ke bethuna kuzabe kukhona umsitho omhle kakhulu ke pha ke bethunana zonke i-artist ke bethunana ezikhoyo nezo creatives ke bethuna zisondele pha eTown Hall Memorial Hall apho khona ikhona ikhampani esuka eMonti ke bethunana ikhashwa ngabantu abasuka eGauteng apho khona bahamba bekhangela khona italente yabantu abatsha ke bethuna abantu abasha basondele phangakumbe abaculayo ke bona ingase basondele kakhulu lona nani lifunayo uzawuthi ke mhlawumbe wena umuntu uthe waphumelela apho ufumana ithuba loba uyerekhodwa ke ngoku kodwa lento yonke ke bethuna iqala pha ngomhla we-27 nge-awareness campaign on substance abuse and workshop for music industry tour bazawuqala pha esikolweni iDalonga uyakhumbula ke sikhona indaba ezikhe zambi nje pha epheleni konyaka pha iDalonga esikolweni kodwa baye bathi xa bejonga kwizikolo zilapha jikelele bazikhethela iDalonga bazaba pha bayokwenzeka leyo awareness campaign ke bethunana ke then nge-28 ke ngokaFebruary ibe yilomini leyo ke bethunana amadoda amakhulu ke ngoko kobe kudibe nompondo zihlanjiwe ke pha abantu besebenza into babathathu bayorekhodwa ke pha ke bethunana ke ndiyacela ke abantu abatsha ke bazama uxelana kangangoko ninako iholo ligcwale kakhulu ke bethuna kakhulu nakakhulu kunaqala ke bethuna ke bethuna ke ndizawuphinda ndiphindele ke enye yengoma esithanda kakhulu ke apha enansi ke cofa imvaba ke ingoma ethi ndikhumbule ekhaya le ngoma yandihlabekisa kaloku ngoku xa kuthethwa ngeosiso osithe washiya abantwana ngasemva uNcumisa Jamjam ndimdlaya lo ngoma kuloo ndawo akuya khumbula ekhaya akhumbula abazali nabantwana bakho wabo ke bethuna ke sibaleke siye pha Coffindaba FM Youth Waves. Kuwe ngoxolo lengoma yifuni mayilo njakana njilo dala ndihlela begoli ubomi bunzima impilo sathamathanga jomilo akho nina khoyise kukwantliziyo ndise
noma sihlele goli kodwa inhliziyo zisemakhaya. Sengikhumbula ekhaya, ngikhumbula abazali nabantwana basekhaya. Ngisaphanda imali, ngifuna ukuqoqa iketezini. Ngizobuya ngenye imini, ngizobuya ngenye imini we. Ngizobuya ngenye imini, ngisaphanda imali. Sengikhumbula ekhaya, ngikhumbula abazali nabantwana basekhaya. Ngisaphanda imali, ngifuna ukuqoqa iketezini. Ngizobuya ngenye imini, ngizobuya ngenye imini we. Ngizobuya ngenye imini, ngisaphanda imali. Insuku ziphelile amalanga atshonile ndiphanda wewe. Zama wewe, balala bedene ekhaya. Khame ke ndifonele umamami, ndimbuze impilo enjani na. Kunjani mamami, nihleli njani ekhaya? Angisalali ngicinde ekhaya. Banjani abantwana bami? Ngisezobuya mzali wami, sengizobuya we. Kokungaba FM Youth Wings. Ya ke bethuna siphuma kamnandi ke ngomeni emnandi kakhulu ke bethuna sikhumbula ekhaya, ndikhumbula abazali nabantwana basekhaya. Itsho kamandi ke bethuna nasiphuma kulongoma. Ukhona umuntu osibhaleleke bethuna napha ku Facebook uthi ndinguziyanda pha eQombolo, ndinomdla walento uthetha ngayo ipha nge28 ka February ke iqhabe ndicela inamba mhlamba apho sinondifumana khona ke bethuna nabe ndithe ke ningasibamba kuleya lapha esikhulweni kodwa ke oyekasisimi ithi 0785993239 ke bethunana ke nomfumana apho kusisimi ndikuphindele 0785993239 nguzimi igatya kusisi ke phana ku WhatsApp ke uyafumaneka ke ngoku kulo number leyo ke benamntu ke unomdla ke bethunana ke ke bethunana ke sizawuhamba ke kanjalo siphume kanjalo simane uxolisa ke bethunana pha kwi radio zeni singakwazi uphumela nathi ke sinomdla ngenxa yendawo esikuyo ke bethunana ke i-frequency ithanda usokolisa kakhulu kodwa ke sisebhizi ke noyikhasa mhlambe ekuhambeni kwexesha sakwazi usondela pha kwithothulo lakho kwangoku ke uzawunyamezela pha ku Facebook napha ku YouTube ke bethunana ke injalo ke lonto ke bethunana kuthiwa amazwe lutsha ke bethunana ngicela zonke ke bethunana i-creatives ke bethunana ezikhoyo nazo ke bethunana sisindwendwe lapha esikhululweni ke pha apha esikhululweni sethu ke bethunana eCoffin Baba FM Youth Wave ke abomculo ke bethunana uMr Aya the Main uyabacela ke nabo badibane naye pha kula nkqubo yakhe imvumi zethu ke bethunana ke nabo ke bazokwazi noma basinike into babona baqala aphi bakhula kanjani kutheni bekuzindawo bakuzo ke bethunana ke ngelo hlobo ke bethunana ke nami ke ndiyayishinda ke bethuna ke mandibane nawe ke kusasa ngomso kwangeli xesha enkosi ke mawethu.